Oh, ay, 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 ay. Good morning, good morning, good morning, good morning, good morning. Today is August 11, 2025. Time check, Budoy, alas 9:07. O, baga naburubanhaw, ay, kita. Medyo baga masagaad pagkadabut-ol ngan makatol-katol. Dara gud man ano nga baga nairapa kita anay, us kadali. Oo, kumusta kamo? Kumusta niyo adlaw ka kulop? Oo, mamay ka la, ano, alagad 7 point something nga linog nga nakabay-og ha lugar han Davao. Oo, nga inabot nganhi, Señor San Miguel. Tumuod ka o diri, Budoy. Dara nga irapa kita kakulop. Inin waray kita makabuhat na. Mamay ka la. Daran magpaol an mga kaluluthan. Iton ngani nga magkalakala nga duro hin ka masakit. Uy, ako, arakan man ako, Budoy. Alagad kay anak mga kaluluthan iton kay baga iton pinanngungupog an iya mga ball joints. Waray kita, Budoy. Nakuha kita kay nagignaon man la kita. Nakaturog man kita, no? Kay una-una na la. Pira nga Bioflow na natumar ti an akon natumar na nga Bioflow. Anya na nga aga, ika-15, Budoy. An akon nga baga, tikang pakdida han gab-i. Kasangab-i pag tinumar, kay an akon nga baga makuan kita. Matambalan dayon, Lord, kakulop kay waray na kita abat. Binalik kita ka mortal. Una, hunahuna na ito nga, immortal na ito niyo. O, sulibang ko, adi ngay-an kita yana didi ha plaza. So, ipadayon ta it istorya. Didi kita baga maghihimangraw yana. Kay inin karuyag ko gihapon ipakita iton ginhihinimo yana nga adorno didi dapit ha plaza. Baga diri gad udog kita mahihimo nga diri naton ipakita iton mga karigo-digo, mga kaupayan, mga update, mga mag-upay nga nahinanabo didi ha aton dapit, mahitungod gud man nga usa gud man naton han panuyo dinhi han aton hinin nga binurubalabag, an pagpakita, an pagparayaw han tan-awan han aton bungto. Oo, diri ak maundang hiton. Sorry la, ha. Ipapakita ta, ipapadayon ta kun ano't may-ada dinhi ha aton ha bungto. Pero mga isyu, diri kita hiton ma-entertain. Amo gud man la an akon hadto. Nga paprehas man ano, mga sangkay ta iton ano, mga ano ka man nga kolor nga biga ka. Oo, diri kita hiton ma-entertain na ha, iton nga mga pakuan-kuan, burubingkil. Oo, it aton na la hinin yana, ipagpakita, paparayaw ta, oo, ipadayon ta, kay amo na aton inin panuyo, an una, an malibot naton an 54 nga barangay han Tanauan, aton iton na-achieve. It yana, at aton baga nahihimo, tumo han pagsalin-urog han Rosary Month, an paglibot han mga buro-barangay, han mga kapilya. Oo. So, diri kita hini maundang, di kita hini baga mapasalang. Oo, kay it aton man hini panuyo, kun ikaw kalingit ka, it iyo gihap panuyo, kaupayan man ada. Ayaw kita paggapil hin baga manruruba. So, diri man kita nanruruba, ano. It aton man inin pagparayaw, kay taga-Tanauan ka man ada. Kun taga-Tanauan ka, maugop ka hiton imo bungto. Oo, kun ano man, hira hin-o man ta ada dida yana nga baga nanlilingkod, siyempre, masuporta kita. Kay siring pa man, diri man ton permanente aada, may-ada man ton tubtuban. Hulat kita, ha oras liwat kamo in mahingada. Sugad man la iton ano nga pamaagi. Maano pa man iton niyo, inin kakulop, mamay ka la, Budoy, luminog. Takay kay magraol an aton mga kalawasan. Waray kita makakabuhat, Budoy. An ako na la ginbuhat, maaram ka. Kinmuha ak hin pahamot. Nagpahamot ako na. Ito niyo, makipahamot ha tinuod, makipahamot ako. Bisan la iton baga paggagawas hit kwarto, san-o ngani ko maturog, nagdidiyog ak hiton, nagpapahamot ak hiton, nag-i-spray ak hiton. Makipahamot iton niyo. Bisan diri nakarigo, nagpapahamot ak iton. O, kay ano? Kay maupay it baga, mahamot la ba? Salit hiya ko, kakulop. Maaram ka, nagdihog na la ak hin pahamot kay siring ko nga nakaoras ha timpagan ako. Ha oras nga baga ano pa inin? Maharusdak hiton niyo. Oo, mahadat-ugan man la hiton niyo. Pastilan. Oo, dolor. Oo, ayaw pagpa-distract hiton nga kuan, ha. Alagad, Budoy, nagpahamot na la ako ngan kinmaturog kita, Budoy, samtang ginbibinay-ugon an at higdaan. Makusog kay nababay-og gud na, pero tinuod, waray ak mapataranta. Kinmaturog la lugod ako. Bahala na la. Pero an akon mga sulod balay, hira nanay la. Nanay la da, Budoy, gintangwayan ngay-an, nakasabot na la kita. Didang gab-i, kay baga medyo nakaro-recover na. Inin gintungwayan, Budoy, hi Nanay Landa, ni Konsehal Tandog, ni Nunan. Tapos si Rinis kuno, nakarigo ngani, nagdalunot pa pantalon. Igintuwalyahan na la. Nandadlagan hira ha kuan, ha gawas. Damo an tawo nganhi ha plaza, mga estudyante, pati dida an mga estudyante dida ha Assumption, nagkagawas hira. An ha munisipyo, basta nagkagawas, damo an tawo dinhi, pero waray, maaram kamo, waray gud ak iton igsarabot kun ano natatabo dinhi ha plaza. Oo, kay kun, kumbaga, kuan hiton niyo, siring pa, nakakagios-gios, Budoy ka. Budoy ka. Nakuan kita, nagapil kita, naghihimo kita didto himangrawon. Bangin pa kita didto nakagpalupad hin drone didto dapit ha dagat kay may-ada dayon ginkuno-kuno nga, siyempre, di ba? Pahirayo, pero we are being protected hiton aton mga tinuohan. Iya ko, tinuod, kinatuspok la ak, Budoy, kinaturog, waray na ak iton, basta kay hiya ko, nakasiringahaw ako nga amo pa ak mga turog dayon hin sugad. Kay iya ko, nakaturog ngani, maiha ak anay hiton baga makakuha hiton siring pa hiton, ano, siguro, dara gihapon na pag-ininom na han Bioflow, ginpipiraw man kita hiton. Amo iton nga, sige iton bay-og. Kinaturog la, pakatapos sugod la pagdihog han pahamot, may-ada ko man iton baga gutiay nga pahamot nga hatag ni, ayan, ila, pipicturan ta iton. Oo. Ipapakita ko ha iyo nga an pahamot nga ak ginkuha kan Nanay Landa didto. O, mahamot ko hiya, mahamot. Kay oil-based man hiya. Ay, nagdihog na la ak, Budoy, an ak kuan, an ak liog, an ak lawas. Kay siring ko nga por si kaso man la, si kaso man la iton nga madat-ugan. At least, di ak dayon magbabaraho. Simba ko. Oo. Aw, iton. Maka nagharamot ak, Budoy. Kay ano, mag-imbalsamo kan Tonyo, simba ko, di man ini mabaho. Mahamot man ni Tonyo. Di ka diri na kinahanglanon mag-mask. Oo. Kay ano, mahamot hi Tonyo. Oo, amo iton. Kay makipamahamoton gud talaga ako. Salit, maano pa man, amo iton. Nahibaroan ta na la, no, dida mga gab-i na, mga alas 6 ada, pag-open naton han Facebook, nakag-comment ngani didto kan Mano Rodel nga, ano ni nabo? Tapos nag-after, tapos kumaon, nangaon kami. Ada Budoy, yana kay siring pa, nagpapadayon kita han aton nautod nga sobra usa ka tuig nga aton pagbinasa-basa. At tinuod, oo, sobra iton usa kita ka tuig nga nagbibinasa hadi. Nautod iton didan Abril. An amon paghingadto ni Kusya ha kuan, ha Pangasinan nga nautod iton an akon pagbinasa. Pero nagsobra kita tuig kay last year, mga Pebrero ak adto nagtikang han pagbinasa. Han usa ka, han baraan ba nga siring pa, bis la kita makasasala, ano. Iton nga nabasa-basa iton tag-usa iton ka kapitulo. Oo, tag-usa iton ka kapitulo, ginbabasa ko iton. Waray, waray, maupay salit. Nayon ak pagbabasa kay ano, kumbaga ha reading comprehension, bagan waray ko gintatamdan kay makuan kita magbasa hin waray, naayon na kit waray nga kuan, lengguwahe. Oo, kamo la it pag-adjust. Maano pa man, ginbalik naton an una liwat nga may tuig, ay, attorney, nakikigimangraw. Oo. Iti Attorney Selwyn Mendoza. Oo. Dida liwat han kuan, han, ano pa ini? Dida liwat han tuig 2021, baga, nagsobra gihap kita hadto tuig, or siguro mga mausa ka tuig nga gin-usa kita hadto ni Manlanda nga permanente makurukandila pagkaka-alas 6 kay ano, nagrorosaryo kita. Oh, nagrorosaryo kita, excuse me. Nagrorosaryo kita didto. Oo, kada alas 6. Ayan na. May-ada man iton downloadable ha YouTube. Ak iton gin-convert ha MP3. So, gin-play-play ko na la ito antes ko maturog or usahay, dani iton adat magahon, kumbaga, nahingangaturog kita. Nagapil gud ak iton, siring ko, siring pa an akon challenge. So, napulo na, yana, mga ika-11 na ito. Nga unta mapadayon naton ini, ano, kay maaram kamo, amo na ini tak sinisiring. Matubtob la ak dinhi ha Facebook. Matubtob la ak dinhi ha Facebook iton nga akon himangrawon. Oo, ha. Kay ano, an akon inop, igpapadayon ko didto ha YouTube. So, tungod kay may-ada naton mga kabataan nga aanhi, nadiri ako liwat nga baga may-ada liwat nira kuan. So, siyempre, kabataan, waray man gud to nira YouTube, ano. Adto kita, adto ko ini papadayon ha YouTube. Oo. Okay? Oo. So, yana, padayon na kita. Inin, ani kita ha YouTube, kay tungod nga maaram ako, maga it kasagaran hin dinhi, mga, siring pa, mga responsibilidad, mga responsable. O, kay it iba hin ngani nga kabataan, diri hin dinhi nagkikita, diri hin hira naruruyag, kay ano, more on didi ha Pilipinas, iton kuan talaga, Facebook. Ha iba nga mga dapit, ha iba nga mga lugar, YouTube talaga iton kasagaran. Now, nakatulo na ako pagpainop. Nakatulo na ako painopa. Nga, o ini, ikatulo ko ini nga inop nga dinhi ko ha social media iginsusumat. Very vivid it ak mga inop, tikang pa hadto. Pero ikatulo ko pala inin yana kabahin hin pag-inop nga akon iginsusumat ha social media. Kay kan hadto pa, mainop na talaga ako. Nagbubuto pa ako ngan kasagaran, siring ko pa ngan ngani, didi ha amon balay, ha amon dapit. Nga iton kasagaran nga inop naton, kasagaran pagmamata nangangalimot kita. We are trying to recall, pero diri na nare-recall, di ba? Pero hi ako, pagmamata ko hiton, nababaro la gihap ak hiton. It akon siring pa maarasawa, mainop gihap. Amo ton nga pag-iinop niya, ginsasampit ko man ton niya. Pagsampit ako ton niya, ginpipinakianhan ko ton niya kun ano an iya inop, ano an iya inop. Nasumat iton niya, amo ton niya, amo ton niya. Nasumat hiya. Oo, nare-recall niya. Very vivid it iya mga inop. Oo. Talagsaon la it sugad ada, ano. Pero hi ako, an siyahan ko nga inop nga ginistorya ha iyo, an dida han aton pagbinurbalabag, kabahin mga embankment, mga roads, kun ano. Nga baga hin nag-inop kita, very vivid talaga nga ginsaway kita nga may-ada tulo. May-ada mga lalaki nga mga nagpakaitom. Tapos, may dahod nga nagbaktas ak kuno ngadto ha dagat nga tipagsisidlit an adlaw nga tigdala pag may-ada dumaop, May-ada mga kalalakin, ngan niyan usa, kinaputan ak bayhon, sumiring sangkay Tonyo, may-ada ko tuyo ha imo. Paglingi ko, waray ko ito nakikita an iya nawong, kundi lambong la. Sumiring to niya nga, undang, ayaw na kuno hiton nga imo mga kuan hiton kanan mga embankment. Tapos tigda la ito nagsisirom, tapos kay kon sugad, amo na adto nga nahingadto la tin usa nga scene. An una ko nga inop, dumalik iton. Hiton dida mismo nga akon inop nga may-ada ko kaistorya, duduha nga lalaki, akon sangkay nga nakadira dida may gutter. Tapos hiya ko natalikod, may-ada dumaop nga lalaki. Ginpusil ak hiton ha akon luyhon akon ulo. Tapos nagburusag, tigda la iton nga nakit-an ko iton dinhi ha plaza, may-ada kuno mga kuan, mga ano pa inin, mga tent, mga maglalamay. Tapos pagkita ko didto han amon igbaw, may-ada nakasurat nga "Justice for Sangkay Tonyo." Iton, inop la iton ha, inop la iton. Pero diri kita nasabot, di ba? Diri kita nasabot. So, damo an mga kuan kuno, damo an mga bukad, tapos nakita ko, nakadto, may-ada pansyon didto. Di ba, patarawan, diri gad. May-ada taguto, imagine, may-ada taguto dinhi ha kuan. Ambot kon binati kami adto. Anyway, an ikaduha ko nga inop, an nagdaog kita hin lotto kuno. Naduro na kuligi, duro na pitik-pitik. Iton nga mga takna, amo iton nga mga oras between alas 3, alas 4, between 2:30 to 4, amo iton dida hiya. Tapos, mga, anton nga akon pag-inop la ta nagdaog ako hin lotto, tapos ko pakaihi, nagbinabalikan ak hiton hasta nagbukak budoy, alas 7 ak hiton nagmata. Kay ano, an akon pagbinabalikan, an akon inop, kun san-o, ano nga araw, ano nga bulan, ano nga semana, kun diin ak mataya, ano nga numero. Waray budoy, waray, waray, waray. Pero inop la iton, ha? Inop la iton. Mga inop la ini. Now, kaninang kaagahon, amo liwat ini an ak inop. Tumuod ka diri, ha? Ini social, aada gud kita social media. Aada gud ini ha social media. Diri kita hin baga pwede basta-basta baga magbibinawa. Oo. Kay papagbalik-balikon mo ngani ako tak istorya. Masasabtan nimo ton tawo kon nagbibinawa, kon mag-iba-iba iton iya istorya. Pakianhan mo ngani sunod nga tuig, itakbaton la gihap ha imo nga istorya, amo la gihap inin. Mag-iba ngani iton tak istorya, entonces binawa iton. Okay? Oo, so sugad inin. Kanina, tas iton ginskadatayan dinhi ha YouTube. Kay ano, damo it maaram kon hin-o ako. Di ba? Labi na iton mga siring pa, ahente. Oo, ba? Ano pa inin? Antes kita baga mag-istorya hinin, ginhunahuna ko anay. Tama ba? Pero dapat eh. So, nagwiwi anay kita kanina. Mga alas 3, alas 3:15 or alas 3:10, sugad dito. Nanunumdom kamo, may-ada ko iton gin-share nga basta ngani kuno namata ka hin mga sugad iton nga mga oras. May-ada ko iton gin-share, ambot adto da sangkay Tonyo or sangkay iton mga alien. May-ada ko iton gin-share nga namata ka ngani kuno hiton. Waray ko yana kuan, waray ko yana, sorry. Oo, waray ko yana. Waray, oo. Oh. Napakalas ka man nga biga ka. Ano ka ba, purit? Gasi ko man manarakop ka. Damo na nga tim dara. Buhat kudog. Napakalas ka. Di purit. Kaya kasi kung manarakop na. Eh, purit, ha. 20 minutos na it himangraw, way la ito. Lagi purit. Kalas ko ay. Oh, sugad naman. Waray ko liwat didi kwarta, may-ada ko kwarta, eh. Nasi, ano man kuno ito sa pakianay, ah? Ano man kuno iton pitaka, oh, pitaka ini, pero it sulod hinin, ako liwat maaram. May-ada iton, sigurado inin, papakita ta inin na. May-ada inin mapakiana kun ano sulod do. Ay la. May-ada iton mapakiana, usa nga kuan, ano it sulod, may-ada ngani iton, magpakiana ngani hiya. Hiya la it papakitaon. Katima amo na inin. So, may-ada ko iton gin-share ha sangkay hiton mga alien nga an sangkay han mga alien, aadto iton didto nga tuwing namata ka ngani kuno, nagmamata ka ngani kuno hin diri nimo tinuyo, waray alarm, as in, mamata ka la, mga between, kuan, between alas 3, 2:30 to 4, labi na kun alas 3 gud. Entonces, kuno, may-ada kuno iton ha imo gusto makipag-communicate. Oo, there's something kuno in you. Basta sugad hiton. Hiya ko hadto pa, tigmata na gud ak hiton. Kun magmamata ka kuno hiton, try kuno pag-pray. Ask kuno hin guidance, ay, ask kuno hin something kuno kun ano kuno tuyo ha imo. Tumuod kamo o diri kanina, sumiring ak hiton, "Lord, gusto ko makipag-istorya ha imo. Send me your angels kun ano it imo karuyag ha akon ipasabot. Yana la ak hinin ha imo nagsisiring." Tikang hadto pa, permanente ako nagmamata hin sugad hini. Maaram kamo, nangaturog ako, nag-inop ak hiton. An ak inop amo inin. May-ada kuno mga picture sa akon, ginpakita ha akon. Ngan dati namon nga balay, iton dida nga amon balay dida, an balay dida. May-ada iton dida, kuan, bungsaran. May-ada iton dida kuno nananambay. An nananambay iton dida, diri ko mga kilala, mga lalaki, pero baga lawasan. Oo, mga simple la hira. Lilima hira, lilima. Katapos, may-ada iton ha akon, umuli ako. Tapos, kinita ko hira, tapos may-ada iton ha akon dumaop. May-ada iton nira ginpakita ha akon nga picture. Sumiring, kay ano niyo may-ada mga picture hiton? Iton nga mga picture, kun nakain ako, kun hira hin anak mga kuan. Kun nadiin ako. Ginpakita ha akon. Siring ko, kay ano may-ada niyo sugad hini? Sumiring, ha? Kay maiha ka na. Siring ko, ha? Aw, ngay-an. Katapos, nangadto na iton han scene. Didto han scene, nakadto ako didto han luyo, didto dapit tindahan, may didto tindahan kanda Dards. Nakadto ak hiton, tapos duduha iton hira nga ak nakahimangraw. Amo na inin, sumiring ha akon. Nakita niyo? Ambot kuno kun matuod ka o diri. Pahuway na ito. Siring ko kay ano. Basta maaram ka na hiton kun ano kuno it im ginbibinuhat. Ano kuno it baga diri maupay ha imo, pahuway na kuno hiton. Siring ko kay ano, kuruanon na. Sumiring tanan usa. Gwapuhon, o, do, gwapuhon. Gwapuhon niya. Sumiring to. Ada, ada la kuno iton ha imo. Basta maaram ka na kuno hiton. Ngan ak siring ko, okay, sige. O, pahuway na kuno hiton kay diri maupay. Kanugon, kanugon kuno, kanugon. Kun ano man iton, ako la ito't maaram. Ngan hira la ito it maaram, ngan pipira la ito it mag-aram. Salit, inop iton, Tonyo. Klaro gud, ginpainop ka na iton. Ada na iton ha akon, kun akon iton susundon o diri. Kay di ko nga iton sundon, makasiring kamo. Nasiring pa kay Tonyo. Again, this has been your friend from another stars. Tikang didi ha plaza, ako in magpapabilin la gihap nga mayukbo. Akon iyo sangkay. Ako sangkay Tonyo. Good night. Sweet dreams. Mamwa. Chup chup. Okay, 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 okay.